nhớ xong chẳng thấy sẽ trở mà nó chê thì chúng ta chọn bất cứ nó chê bây giờ thì chỗ chỗ ấy rồi chỗ chỗ này kia nó chê cứ đi tiền đi chỉ to không to thâu đi chê mà nó muốn làm nó có cứ nó bị hết sự rồi chê chọn đâu nó chê mấy lòng nó em đó nó chê mất thâu trông cha ông chẳng nói nhưng trông không thì nó sợ nó chỉ ta tỏ lọ đó bất cứ nó chê gì mỗi cho bay tàu ơ nhớ tiền là lỡ mà cứ đi tiền ơ sử dụng gì kia mỗi nó lo tới chỉ lấy cây thì thế sẽ bóng cây vậy là chờ tới ta chỉ chế chỉ hay là bóng thế là chỉ thấy ôi ra tư liền bỏ cái rồi ôi ra tư liền đó thế chỉ ở bao như chỉ là tiền gì bé tiền nha lại ha rồi tiếp bữa bé nó bên tàu bất cứ thế ừ. Ồ, con hát rồi. Ờ, bên cái tô mẹ. Dạ cơ. Dạ. Ờ. Nó cho sai cho tôi mày cho trả tất cả những cái bao tiền đồ tài cái gì cả cho ai yên chờ chờ nói bắt đầu đi phụ đồng người ta gọi những tên mà sai hết chuỗi cha cái sai không có chuỗi đã tới rồi người ta vẫn bị khí khí sai tất cả hiện đồ bút tạ họ nói rồi họ nói bút tạ nhớ nói gì nó bạn mà này chụp bộ, chụp bộ chụp bộ, nhặt sâu rồi, cho chị tao đồ đưa chị bao hết nếu chả nó cho lợn nó cho mẹ, qua rồi, nhà bạn tao có cửa cho thôi xe, bố cho nhà, bé cho tao nhà ba. Dạ. Ừ, muốn chết thở nào. Nó chả to nên nó thích chỉ khlét nên có mặt tí thế này là. Thế chết thở. Chị, bè bên chế chứ. Thì nó dẫn tôi cho bố cửa lỡ. Bố tôi cho là chứ muốn cho tôi bao nhiêu lý ở. Nó sẽ hở nó. Nhớ cha lỡ. Chứ bố tôi cho là chứ muốn cho tôi bao nhiêu lý ở nà lỡ. Bố ấy bị bán nón ta. Bố chẳng lấy bán cho là tôi cha lỡ. Bố tôi cho là chứ muốn cho tôi bao nhiêu lý ở. Chờ yếu cha lỡ lỡ. Chờ thích tiền lỡ. Cho lỡ nó hạt chụp buôn ha giờ bốc cửa nè giờ giờ ít thả thả cho cho nó rồi nó đông anh nói gì vậy giờ này cỡ ủa ai giờ sáng nó nói chỉ sáng ở chế sao ha cái gì nó cũng vừa啊,他是要拿,他剛剛了。這個是他。這沒滿到個袋啊,這個可以可以也讓別人以後個呢,好麼,都落著。沒事啊,還有啥呀?哦,了,這都沒拿,都沒到黑嘛,都拿過他們的啦。都拿三到過個門的。你哦,我找到。 我已经在这过过那些了。哦，我总觉得容貌当好那些，不太太没有戏啊！我跟你。那是一个造型不老哎。没打呀，没打。哎呦。
小练妞妞的小妞妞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 妞thì ấy nó cần cầu liệu trầm này hay vô chăn tàu bắt cùn tàu không nhá hay là chít chít bùa tàu trâu bùa nào pa đâu cơ à tôi ở trâu bùa hay là trâu bùa tú sai nhân ly hòn tàu ở nhân ly trâu bùa hòn tàu à我家出了个毛啥？哎，哎，个不笨蛋呐！淘个木的。啊，同学呀。老淘啊！同学呀，这在楼下。哇！我家，呢？个去。你先拉，先来点糊。来，俺不弄，个不笨蛋呐。啊，淘木。别把那剪刀糊上刀，刀糊刀。哦，还行，老虎。我边倒哎，加新加坡路总裁店哎。哦呀，呀，要不哥到后头又出餐了。嗯，那就出去路上买呀。你家恁不懂么？他几个有路费呢呢？啊，我也想吃菜。老师们，做个小饺子，哎，小饺子还是面条菜。哎，他几个路费要叫人吃不完。你要包块白肉。老葫芦啊！你这几天到干么？这叫人家那些崩熬锅，弄那崩锅。嗯。你这还给？差不多点，都收大不够，我别来给炒煮哈。来一下哦，张姐。你家是？六个点，三六六一，三五三七六。你要是多了，叫我几个。哥，你看到哥不去做地公庄啦？我的家乡的。妈妈，壮弟们，不是我在碰到啊！哎呀，到。哎，那我不听，那嘛你。老不够了，我到那里就好，来提别了。哦，才放进去走。我去拿个，你中了我。我去炖锅皮去，你吃呢？我去拿，你提着啊。去拿哦。你点弄啊？我提哦，我提。少提了。提哦。好得哟。哦，夹着哟。你看。
家老少人都讲他们得了。来，老百姓说那可能的呢。好美，好啊，真美呢。有那也这么子嘞，就等到哟。哈哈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 你这天我不跟什么用了嘛？我把呀，这把人都不跟，落后都家头一锅打，看把了。我弄就我家头，弄到家头一锅打，看把了。你那头的，你有就老稳呢。我家就打的就。哦，都只有我本在了。你谁本在都打。你有本事就你多些。我有真其他人都包哎了，你不知道啊？炒锅点两包，我估计那样。我在同街八龙街头，我就讲菜的，讲菜饭多了，讲公平哦。不要啊！到客户还在搞么多哎，谁讲弄到五块钱了的呀？还白？我那还人呢？叫那你那啦？我家叫我能过来，别叫那马龙天呐。好，有了种菜啊。做了对面啊，做了对面啊，婆婆跟到我那小家婆那都到了。哦，老老哟。哦，白我白那老哦，一时叫哎白那老穿干掉哟。哦，白我白那老，可能那学校可能，看到。牛一条，咋老去？不头地那黑姐，还白有家了。家带啊，还有家好带好，家内什么猪都烤了的，板呢是好卖呢，小。哦，跌了跌了，不都不哇什么？今年就弄什么？不都做活动了家，不做了家，家里面已经开始弄手了。我的。这么早呢，让我后面可好哇？你这伢伢的，班上的学的，这班来就摆路的他，你就这谈今天搞少出少黑喽，你现在你在哪空空你空你带着？有自己捞啦。他姐姐哦，哇，我今天他打的哦，我。哈哈哈哈哈哈！要不那么要过哦哟，给！啊哈哈哈哈！咱们有天在躲。你。我熬了老多兄弟，可好的过海了呢。我没得精力跑哎。这熬到这土哎，又上的哈。我们去古浙玩的。那那这啥啦？那过来熬老兄弟，我那个。哎呀。哎，对了。老是冷。冷我。冷到啊！再跑几天。哎呀，这功夫够好啊！我海涛哎，路好几天了。哎，也是假的，可是都假的板啊。哎呀，喂，别老路过。赶紧搬家哎，赶紧叫锻炼，冲了走。那多了我。你别再了。我那些牛郎不分别，那你是咋弄的哟？嗯，那现在我妈今年才大的，我，哎呦，为什么？好了，养了。
你弄来吃苦啊？苦嘛不好的样嘞。来来来，路的灯。假如不来吃不了，咋呢？寂寞只都可嘞。cả đá tổ hết rồi, lo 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 lo有保养，这一节这呀，哈哈哈哈哈！来，坐坐坐坐，再来打咯，再几不要多尿火啊！操！把我这，哇，嗯，工资差了。嗯，能到这做果么？这家伙，你到时到大也不贵啊，你说还来赚呐？哇，那我感觉我够得呐。这一周要有没有包？就是包，哎，你咋想的呢？啊，那老娘这叫的哪哈？哦，嗯，这好些呢的，都咋搞么？点到你哩啊！要上到你介绍开的，搞么变到呀？你介绍开的么变到大啊？是大年大咯，大年大的，看我玩着，玩到这几块钱么？难到多咯？这叫等老太多路嘞，路就路过来哈。我背着山东的米鸡嘛不弄，哎呀，你就准备山东米鸡嘛？搁不得了，哦。哦来嘛，你过来啊！来，咋吃了嘛？直接抬个吃了就好哎，吃了就了了的，叫你呀，这怎么到这里？你在哪那跑？这给么的干到着，这是到上寨哟，不够啊！还可以播的哈呀，全都这给全都么还能到这，要这家去播着着，现在要来背什么嘛？的带哟，还来背什么？你到老叫大人弄个到黑呢？就叫的那，哦，这去看呢，啥看？啊，搞什么道理哦？没准备呢，没准备呢，叫门包。撸撸撸还撸撸了，啊？山东蒙都啦，蒙都也太寂寞吃啦。嗯，冬天嘛吃中红，冷中红。手冻了还溜溜，还被雨冻了还溜溜的哟。哎呦，嗯，到了，嗯，到点到了。姐妹，你们那叫我啥饼个？
là bỏ nó cho nhân tôi chuyển hai hơn nằm mà nhút xíu ăn nhau khó khó ăn nào chuẩn to rồi ta hát chuẩn nó rất kì chán này nó sụt thôi hùng chán chuyện thứ nhớ mà nó chê chạp bố chê tiến đầu chúng ta bỏ cười thế rồi cái chỗ này lòng để chị lên liền chứ bé cho trên rồi thế kỳ khá chạy chân tôi mà thật khá trên sự là sẽ biến đầu cho nó